Кӑҫалхи ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен управляющи компанисен лицензи илмелле. Ҫакӑ хӑйсен ӗҫне япӑх пурнӑҫлакан организацисенчен хӑтӑлма май парӗ теҫҫӗ. Малтан палӑртнӑ тӑрӑх, ӗҫлеме ирӗк паракан документа паянхи управляющи компанисен 20 проценчӗ илеймӗ. Коммуналлӑ пулӑшу пахалӑхӗ тӗлӗшпе ҫынсен паян вун-вун ыйту. Ҫакна тӗп хула администрацийӗнче иртнӗ хӗрӳ лини те кӑтартса пачӗ. Ҫакӑн йышши тӳрӗ линисем Шупашкар администрацийӗнче час-часах иртеҫҫӗ. Ҫынсен ыйтӑвӗсене шута илнипе танах вӗсене татса парас тесен мӗн тумаллине ӑнлантараҫҫӗ. Ытларах чухне шӑпах кам патне каймаллине пӗлмеҫҫӗ ҫынсем. Акӑ стрелоксен 324-мӗш дивизин урамӗнчи 23-мӗш ҫуртра пурӑнакансем пӳрт тӑрри юхнине пӗлтереҫҫӗ. Ҫумӑр вӑхӑтӗнче тӑххӑрмӗш хутра ҫеҫ мар, ҫиччӗмӗшӗнче те тумлать иккен. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Герман Александров Мӗн тата хӑҫан юсамаллине ҫуртра пурӑнакансен хӑйсен палӑртмалла терӗ. Ҫакна валли вӗсен пуху ирттермелле, йышӑнӑва управляющи компание ҫитермелле. Тамара Тихонова вара шӑпах ҫурт хастарӗсенчен пӗри. Подъездра талӑкӗпех ҫутӑ ҫунать тет вӑл. Ку ыйтупа управляющи компанине те ҫитнӗ. Сире пурпӗр мар-и? Хурав ҫакнашкал пулнӑ. Хӗрӳ линие ертсе пыракансем Тамара Сергеевна тӗрӗс тунине палӑртрӗҫ. Паян ӑшӑшӑн та, ҫутӑшӑн та, газшӑн та мӗн чухлӗ тӑкакланине кура тӳлетпӗр. Вӑл шутра подъездрине те шута илеҫҫӗ. Шӑнкӑравлакансем ҫавӑн пекех управляющи компани счетчик кӑтартӑвӗсене шута илменнине, урамра ҫутӑ ҫуккине палӑртаҫҫӗ. Ҫак ыйтусене пурне те шута илчӗҫ, яваплӑ организацисем патне ҫитерсе вӗсене мӗнле татса панине тӗрӗслӗҫ.